Hello guys, don marli, kachon Karbi Anglong kelang arat don, jasemet pet pini abangke dak ho. Bojar itu, Rongjangphong abojar. Karbi alam pen ke Rongjangphong pulo, lapen ke jasemet pet bang akhei alam mane dak tili asor dopik pa tili arong pusi alangtum chi kechil le. Penang an aningkan pen ke tili bosti pusi alangtum chi-il le. Konon bai Karbi atum la dunlo Rongjangphong pulo don atum. Lasi jasemet pet Karbi Anglong arat don ke nanglitum ladak abojar ke theklonglelang. Lasi neli pini kedo ke lake jo hon adukan, hon kejor hedi lahai lo. Lapen do penang ahormu do jason mung do. Lasi details non bai paklang thelo lapen kedamtang apor tame paklanglo. Mo next kevangji puthot kevangji abangke nangtum aphan details tame paklang pon-etpo lapen ke ko-an angdeng ma kopi koson tame neli than ponpo. Lapen ladak ajaga tame nangpaklangji, lasi pini angbong abangke la-ansi neli nangtum aphan paklang thekchotlo, pini abangke neli akunat jo. Pen punat armuluk nangpaklangpo, malam malom soi de. Jo, don atum jo. Tanglo Rongjangphong bojar lo jo. Hon, hon, hon. Hon, hon. Inut ta vang vangve, guys.